Ne brini se, znam, ne moraš ni reći. Šta nam je to? Sisa, šta bi bilo? Uzimam ti san, dajem ti još veći. Samo ljubav zna da te čuva, da te voli, da te gurne, kad te boli, da ti uzme strah. Pusti da ti da svaki udar. Od svih dana, jedan jedini kad sam ja mogla da spavam koliko hoću, zove Zorka, nema Fukija, nema, samo malo, izvini, nema Ane. Ali ja znam gdje je Ana. Duboko je zna. Svaka žena ima pravo da radi sa sobom što hoće. Marija Škaričić. Zaboravi. Hoćeš da kažeš? Čuvaj sve što znam. Neću da kažem. Hoću da pišam. Vojin Ćetković. Da, slušaj. Muka mi je od tebe, ti si govno. Nada Žargin. Ti si toliko pomirljiv, da si naporan koliko si pomirljiv. Dubravka Drakić. Nikada dvije generacije ne idu za redom. Mi Crnogorci ili smo intelekt ili defekt. Mira Banjac. Ja sam se za tebe udao zato što si ti ekološka država. Peđa Bijelac. Sakri sve u riječi. U novom filmu Marije Perović, Grudi, u bioskopima od 6. februara. Dovoljne su riječi. Ja sam samo htjela da smanjim sise. I smanjila sam ih. Eto.